kuidas puhastada oma paastepuudustest , kuidas tuua vaeste ja abivajajate südametesse rõõm , et nad võiksid samamoodi iidist rõõmu tunda nagu sinagi ? mõtle järgneva peale . mis Ibn Abbas radii Allahu Anhuma ütles . Allahi sõnumitoojas Allahu Alihu Selle on kohustanud andma sek- puhastuseks paastujale tühjast lobast ja sündsusetust käitumisest ning vaeste toitmiseks sekkäätolfitri andmine on kohustuslik igale moslemile enda eest ja igaühe eest , kelle ülalpidamine on talle kohustuslik , nagu tema naine ja lapsed . seda siis , kui ta omab rohkemat kui ühe päeva toiduvaru enda ja oma pere jaoks . mingi kindla summa vara omamine ei ole tingimuseks . kohustuslik kogus on iga inimese eest üks saa, teravilja või puuvilju , millest inimesed tavapäraselt toituvad , nagu näiteks tattlad , riis ja läätsed . Ibn Rahman Rabi Allah Anhumäe on, on öelnud allaahi sõnumitööja , tegi kohustuslikuks ühe , tatlitest või odrast igale orjale ja vabale , mehele ja naisele , väiksele ja suurele moslemite seast ning ta käskis seda anda enne , kui inimesed palgusele lähevad . see on kohustuslik alates viimase Ramadani päeva päikeseloojangust ja parem on seda anda vahetult enne iidi palvust , aga pole ka hullu , kui anda seda päev või paar enne iidi ehk alates kuu kahekümne kaheksandast ööst , sest kuu pikkus on kas kakskümmend üheksa või kolmkümmend päeva . selle andmist ei tohi edasi lükata aidipalvuse järgsesse aega , kes aidipäevaks seda andnud ei ole , on patune . välja arvatud see , kellel on vabandus ning see tuleb hiljem järgi maksta . nii et tee seda varakult oma heast tahtest ja tasu lootes . kõige kõrgem Allah on öelnud . Teie , kes te olete uskunud , kulutage sellest , mis me oleme teile andnud , enne kui tuleb päev , mil pole kauplemist , sõprust ega eestkostmist ja uskmatud on need , kes on ülekohtu tegijad .